Kedamtang Rongchaicho hemso adeng arongbang aphan Sing Terang aphan nijhum arat karchopon. Non kethurmi a-ove kimi atum eson kachinidam nangji kenangsot alam. Karbi akhei pulote kaprek kaprek akhei along pen jongsi ili lang munthidam pamelo pulote thedung kacheprek dam abang dobinong. Bangso kacheprek dam alam kopi koson angdenglo nangli chini ma? Karbi Karbak pu akhei atum Janta Recho arni penta nimrokom aron ajutang amo ingcholim binong. Bangso pen ajok iphu Karbi Recho Rengbong Hom arni pen pini arni anta Socheng Rongbong along kekroi kepachunpon kosonma laso atengsi nangklembom vangbomlo. Karbi kurpho adeng aphan tin atum ta pini Rong Arak Ronghang Rongbong along methang methang aputa chaka abangke dorep binong. Bangso aputa chaka dorep asonsi kethe kedingdun methang methang arongbang aphan jiroi jisung avaikang along kedo arat atum pen kachelang cheludun abangsi isi kenangsot tema. Ningkan isi pen ephong methang akur pen kethe kedingdun ikvek abangphu aphan kecho kejun avarsai thangnat kapesungse ikdetji aphan pulote methang methang ahembang atumsi ningkan esek pen ephong chelangdam ikvek nangpo. Pinpo atum methang ajutang jubar aphan ka-ora ajoine sai kachotiki apor abangke chelong ik-e. Bonta chonangkok. Bonta ithe alam don atum. Rong Arak Ronghang Rongbong along kethe kedingdun pulote bisar kedar ke-odun aphan. Lasi alanglitum aphan hako ko a-ove apor ahut abangke soksang lapen hen bonghom ningkan isi pen ephong pinpo kengri along thondam ik nangkok tema. Lapuson asai aphansi pinpo arni non kipu aphrang ahut abangke rongbang sok thonsi kipu. Lasonsi Aru niphai 15 arni Ronghang Rongbong Rong Kecho artu along pota senot aboha along pinpo arni ketalonpon abirta Karbi Anglong Live Executive Editor Rongbong Terang haladak paledam iklo. Pota senot pu adeng atum ke Terang Rong Kecho hemso pu adeng atum. Alanglitum adeng arongbang nangkethedun arong amen Kiling alongri arlo Badong amen Sing Terang lapen alangli chor amen Kabon Timungpi. Pinpur me lakha sirkep Amreng constituency along pen Karbi Anglong Autonomous Council along kikhidun ilitum angjir Sangpi Rina Terangpi alangli amat ta halaso arni paledun iklo. Pinpo arni karcho avaikang along alangli paledun iksi Terang Rongchaicho hemso adeng mate alangli pomar atum aphan kardom pajirpon. Pini ladak Rong Arak along Terang Rong Kecho hemso kachingrum amei along nangchetongdun long. Neli kechengsi, neli ikmar lapen neli pomar atum aphan kechengsi neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Alangli phurkimo alam le jongsi langdamlo pulote Terang Rongchaicho hemso adeng ahemtun alongsi nangthe nangdingvek. Labangso Karbi aron ajutang aphan ning kangsam anat alangli tokbor kecharli ahut penta kekroi deng pame alam. Neli kechengsi arnam pharo, arnam suri irhap. Neli ning aklong pen, ning kachingsamnei neli so pirthe along kedodun long Karbi Anglong along, neli Karbi Anglong Autonomous Council along kekhidun long, lake neli Terang Rong Kecho hemso aso angjir, Terang Rong Kecho hemso alanglitum ahirjume pen, rat ahirjume pen pini neli Karbi Anglong Autonomous Council along khidun voilo. Lapuson alangli pomar mate Terang Rongchaicho hemso hemtun atum aphan manpeng kipi lapen kachematha thek lake karlitang alangli phisar phusar ahirjume alangli kengri along dovekji binong. Lasonsi Terang Rongchaicho hemso inut ilitum akorte Barilong Terang penta ethi alam pen kachiningri do. Nelitum Terang Rongcho hemso adeng atum an pining kevangve lang atum same non kevangji lang muning kevangji lang abangke ketheklong atum an kachini atum an abangke muning abang kevang thai aphansi. Bangso lamthe lake pining nangkachetongdun dolang ahemtun do-an kevangji aningkan along chetong-et nangpo. Labangso lamthe kejongpon lake Terang Rongchaicho hemso adeng atum aphan. Labangso arni Karbi Recho kehai Longsing Ronghang artu phli alindok pon parta Senot Miji lapen Jirikindeng Town Committee Chairman Sing Terang atum chetongdun. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.